De nuevo quiero agradecer a los navarros y a las navarras su responsabilidad y su solidaridad, su compromiso con el bien común, su compromiso con Navarra, con la respuesta a la vacunación y con la prudencia, pero también con la contribución a abordar este nuevo tiempo que tiene que ser el de la recuperación y la reactivación de nuestra comunidad. Una reactivación que debe ser económica, por supuesto, pero no será si no es también social. En este día quiero. También reivindicar la política como ejercicio de la ciudadanía, que mira ese bien común. Esa es su esencia, la vocación por la ciudadanía. Sin ella la prosperidad de nuestra comunidad a través del tiempo no habría sido posible. Por eso, en el Día de la Comunidad, hemos de reconocer a quienes, desde la política, a lo largo de la historia, con sus errores y aciertos en gobiernos y en oposición, ejercen, ejercemos esta sincera vocación de servicio público y mandemos un mensaje. Si logramos avanzar juntos, puede ser una señal reconfortante y alentadora para el conjunto de la sociedad navarra. Sería un buen mensaje y un buen ejemplo. La cohesión y el progreso pueden tener éxito trabajando juntos, incluso con puntos de vista diferentes. Y animo a la juventud a que participe en política, porque es el cauce para que las propuestas y las reivindicaciones se materialicen en hechos y en realidades. Navarra cuenta con buenos indicadores sociales y económicos. Avanza en su autogobierno. Tenemos un plan de convivencia y un plan estratégico de igualdad, ambos construidos desde el convencimiento de que sin convivencia y sin igualdad no hay prosperidad. Y de que la prosperidad es mucho más que un mero indicador económico como el Producto Interior Bruto o las tasas de empleo. No habrá prosperidad si esta no es compartida. El momento es ahora. En Navarra sabemos hacer bien las cosas. Navarra funciona. Por lo tanto, ánimo porque vamos a ir mejor y lo vamos a hacer trabajando duro y comprometidos con nuestra tierra y con nuestra gente. Como me suele gustar decir a mí, trabajando con Navarra en la cabeza y con los navarros y las navarras en el corazón. Gobierno de Navarra. a